dinosaurios en el bosque. Vamos. Oh. Mira, tenemos al Indoraptor. Seguimos buscando. Y uno, dos más. Ahora he encontrado a 3 dinosaurios más. Aquí tenemos al Triceratops. ¿Cómo se llama yo? ¡Qué bruto! Mirad. Sí, hay otro. Déjalo aquí. Vamos a unos cuantos más. A ver. ¿Qué hay dos? Como podéis ver, estos dinosaurios son chiquititos y se pueden remontar la boca. Seguimos en búsqueda. Voy a juntar los dinosaurios con vosotros, así no se pierden. Vamos a buscar. Oh no, cuidado. Un tiranosaurio rex en la montaña. Cuidado, no lo toques. Mirad quién hay ahí. El Indominus Rex. El Indominus rex estaba escondido vigilando al tiranosaurio rex. Vamos a dejarlo con la grabación. Y vamos a coger el Indominus Rex. Mirad, un nido. Oh no, hay blues. Hay velociraptores chiquititos y un tiranosaurio. Un Indominus rex. Son bebés. Hemos encontrado un nido de velociraptores. Miramos a ver si encontramos más nidos. Mirad qué hemos encontrado. ¿Qué son? Tiranosaurios Rex bebés. Oh, tiranosaurios rex bebés. Oh, estoy viendo algo a lo lejos. Hay un mosasaurios chiquitito que está intentando irse a la piscina. No lo toquéis, esperad. Miradlo, iba en dirección hacia la piscina. Bueno, recogemos los dos tiranosaurios rex chiquititos. Bueno, ya los hemos encontrado todos. Mirad qué barbaridad de dinosaurios que hemos encontrado. Bueno, también le ha jodido a mi madre. Muy bien. Mamá, me quiero meter en la piscina. Nos gustaría que nos dejases un like y os suscribáis. Adiós.